Okey okey. Baka ketemu kita baka kelemai tu kitai begulai enggau Dosika Robert iya siko penyanyi ari baruh perabung Twin Tone. Tang bagi kita kena nemu, aku sigi nemu. Bagi kita kena nemu iya tu sebenarnya ukai Twin Tone nya ukai first first label iya. Iya sebenarnya pernah bersama dengan label bukai. So lepas tu lagi kita baru baru nanya ba iya empu. Ha, bekeni sejarah perjalanan iya. Okey. So kena kita ngepun ke pengawa baka kelemai tu lemau, aku deka nuan aku deka minta nuan madah ke ngagai bala sida ke meda ya. Mm-hmm. Nuan tu penuh asal penatai hari ni lalu mm-hmm. kemaya nuan ada lalu kala bersekolah ba dini. Oh. Okey, terima kasih tuan Puan Andi. Angat meh dunya tu. Okey, sebenarnya aku berterima kasih ngagai bala bala kita ti bisi meda live lah ari kami dua Puan Andi. Okey, thank you au. Lagipun uh, diatu pun aku bisi uh, Nyu kalat-kalat ku diatu laban tepulai ari sepital eh ngabas laki aku James Jacob. Laban iya entu enda kurang sihat diatu deh laban kemari bisi uh, tekena ke paru-paru basah. Jadi aku pun nyo kin kitu kin kitu agi aku empu tegenala bisnes aku tegenala laban ngadu ke ngan nyadi ga laban kesihatan iya terganggu. So aku meri yeah. meluangkan masa enggau kitai semua lah oh. Okey. Sebenarnya aku deka madah kediri aku Lucy Robert. Jadi asal aku dari Sri Aman. Adanya uh, namanya aku tu artis dari baruh baruh Prabung Twin Tone Production dia bos besar kepada Ellen Nyuntai. Ah, hai Ellen Nyuntai, Ellen Nyuntai, hai bos besar. Sama lemai. Latah mimet kau, sorry. Okay. Uh, jadi aku dalam industri muzik tu aku rasa aku start 2004. Ha, 2004 aku dah start dalam industri muzik ya. Laban laban sebedau sebedau aku interview atau aku milih siku-siku artis, aku dah check dulu backgroundnya. Aku dah check oh. apa lagu first ya. So, yeah. dia pun pernah recording ngau LUH, dia pun pernah nak salah aku pernah aktif ngau sida uh, sida uh, apa tuai nuan. Ya nak zaman-zaman yeah, yeah. Ha. So kita ulih uh, ulih ninga cerita ari Dosika empu sehari tu. Okey. Ya. Uh, asal penatai udah uh, nuan ada tahun berapa lalu kalau sekolah berdini? Saya sudah tua. Saya aku aku lahir 86. Jadi umur hmm. ketu uh, 35 tahun. Uh, adik apa birthday aku sehari tahu eh bulak aku. Birthday sis. Tandai bulak aku aja nule. So kalau sekolah di Aku sekolah ba SMK Melugu suba. Udah nya baru aku pindah ngagai SMK Semanggang. Ya nya, nya aja. Hmm. Okey, uh, uji nuan bercerita mimit ngagai sida ke meda uh, latar belakang kehidupan nuan. Reti ke aku nya tadi uh, nuan tu datai ari keluarga bekeni lalu nuan anak ke berapa lalu ari segi nuan membesar nya bekeni uh, bekeni gaya pejalai pengidup nuan sebedau nuan jadi penyanyi. Okey. Kehidupan saya biasa-biasa je. Okey, kehidupan aku biasa-biasa je. Nanya. Aku dibesarkan dengan susu dan seledi. Eh, salah, sorry. Aku dibesarkan dengan keluarga yang biasa je, sederhana. Uh, apa indai ku, abak ku seorang polis, siko polis. Tapi abak aku dah nadai lah laban uh, dah kena sakit kanser suba barah barah hati. Nya uh, bala sida bala menyadi-menyadi aku semua pol, uh, siko tertuai polis, nombor dua askar, nombor tiga uh, kerja biasa aja, nombor empat suri rumah, nombor lima aku, uh, mami jamu. Nombor enam sempat promote. Uh, nombor enam adikku yang Nazing, dan nombor tujuh kami mesti adik nombor tujuh ikut lah. Tujuh ikut kami, bukan ikut lah, tujuh orang. Uh, jadi aku anak kelima. Oh, bakal bukan ada, dua bakal bukan ada live. Ke beranda biasa. Ke beranda biasa aja. So, uh, nyak adalah antara latar belakang uh, kehidupan nuan ya. So, uh, dia tu pengawak nuan sige bedagang. Maka ya. ketemu aku pengawak nuan bedagang nak. Ya aku bisnes, bisnes bekal jamu dan uh, produk kurus walaupun belum kurus-kurus. Lepasnya dan yang ngadu uh, namanya jamu dan produk bukai berjual hasil kin kita kin kita lah semadi nah dia pengawak deh. Tapi hari ini agak berjual laban kena kita uh, muai masa kita aku lebih aku suka membizikan diri sendiri. Uh. Ya, sige amai, sige amai. So bekeni keadaan bekeni, bekeni keadaan uh, nuan berbisnes dalam norma baru tu. Okey, terus terang lah madah memang sukar lah untuk kami baka bala artis tu diatu ngiga pemakai. Jadi enggau cara tu kita bisi media sosial sangat berguna ba kitai daripada Instagram, daripada Twitter, daripada YouTube apalah kita kena kita ngiga pemakai. Just kita mesti ka post nama tu positif je lah walaupun utai nya enda laku, walaupun utai nya laku kena apa mimit ke apa kita mesti cukup. Pama meh neh kena meli barang utai dapur. Beli dah kopi, Milo. Janji aku sebenarnya aku nak ngaut untung besar kena janji aku tu ya bisi yang penting bisi je lah kena beli barang dapur semua lah kena syukur. Kena ya. Ya. Ya sehingga mai dalam keadaan pandemik tu semua orang kena kurang ada ngasai ya bekeni pemedis namanya bedagang ya. Tang munyi aku tadi nya kita Iban tu sigi nak tendu bala artis pun udah mayuh dah tu terlibat dengan dagang. Nanti aku ni tadi sama-sama kita suba agi nganda ke show, memang kita nak terfikir untuk bisnes kita laban bisa show ba, bisa perform kin kia. So dia tu bila nak performance memang 2 tahun tu memang agak sakit limit lah. Anyu lelengau asai ka belagu berpangau tu nak. Oh, nyo nak re nyo nemu belagu agi. Orang dengur dengur nguang berdapur. Okey, nama perkembangan terbaru nuan Dato dari segi karier karier nuan sebagai seorang penyanyi sama ada bisik bisik kena dekat ngeluar ke lagu baru. Untuk perkembangan aku terbaru aku Dato, memang bisik lah kang adu tapi kita janggal mimit pengawak aku Dato laban kesihatan kondisi laki aku nantu sihat maka anak aku ga laban laki aku Dato ke hospital, so terpaksa lah aku jadi tanggungjawab aku sangat besar lah dalam masa aku jadi indai, jadi aku jadi apa, meluangkan masa untuk anak-anak aku lah semua. So aku mesti berkorban. Jadi every day memang pagi aku akan bangun pukul 4.30 atau pukul 5 lah. Aku mesti kat pandai bagi masa. Okay, nama sengaja serapan, ni semua, ni ke iron baju semua mesti ke pandai. Laban nanti kita nak nemu ngaturnya, kini penatai bisik kita ke bisik dah. Kadang-kadang aku terperlukan runner, kena aku bikin kita, kena sama-sama bagi rezeki lah. Bagi bayar gaji runner, ngaji bala bukai lah kena nulung aku. Nanti nanti aku terpaksa, memang kondem lah, memang 24 jam aku sangat busy. Ya betul. COD semua barang-barang ke di namanya dibeli customer. Ya. Oh. Betul. Ya. So, boleh ngagai topik cerita tu. Tua boleh nuan bercerita mimit sejarah di awal pembabitan nuan dalam industri muzik. Mayu orang nak nemu. Dan nuan ngau Twin Tone tu ya di alah baru tu orang kenal nuan ngau Twin Tone. Lepas sebenarnya Twin Tone nuan pernah berehat seketika. Ya, pernah berehat. Dan sebenarnya berehat ni bisik permulaan nuan cuba. Sebenarnya yang kat dikongsi aku ngau bala mayuh. Lepas mayuh orang kena kena madah nak nemu yang nuan sebenarnya dah lama di dalam industri muzik. Ya. Okey, sejarah aku suba memang aku memang ada temu orang lah laban 2004 memang aku starting aku lagu aku memang ada nemu. Start mula-mula suka aku musik Robin Julai. Dan aku baduk laban aku nitih ke pengawat tempo deh. Dan ya baru aku starting 2013 aku lalu start musik LUH yang masih dah Peter Ting. Dan yang lagu bukan LUH, mula-mula LUH tapi udahnya ngeluarkan lagu Cemburu Buta. Masih lagu Cemburu Buta dan yang baru pun masih dah apa namanya TBC. Bukan TBC, si Peter Ting apa nama? Ingat lagi nya. Sama. Ah ya, udahnya udah ngeluar ke kira ke tiga album dah aku. Siti duet dengan laki kumpu dia pun dulu tu. Tapi yang temu orang dia temu Twin Tone lah. Temu Twin Tone tu lah laban kini kurang madahnya dari segi marketing atau media masa yang ni udah berubah. Nah bakal zaman kita nah zaman di awal-awal nuan suba cuma nganda ke surah khabar. Mana masuk surah khabar. Ya, kan marketing rempo. So, nakak ke dia tu nuan udah ngau Twin Tone berkeni gaya berjalan nuan? Oh, sepudah ngau Twin Tone kita macam syukur lah. Jalan aku dah kira ke dah kata nyebutnya dah lancar. Oh, nama-nama aku pun nanti kelala orang magang. Jadi sama maga dia tu ngau produk aku jamu nyak ngasuh ya bisa balance limit lah. Bisa keseimbangan limit dalam perjalanan nuan. So, okey tu pulai ngagai. Nama nya bekeni ba ba runding nuan lah ba penemu nuan reti popular nya reti popular laban diatu mayuh macam chara nembiak kemaya hari diatu popular bisi bala penyanyi popular bisi bala nya tiba-tiba nyadi artis tapi empai bisi album tauka keni ku orang madah empai bisi single bisi sida iya just cover aja ba YouTube tapi udah dikangau ku orang artis. So ba nuan nya populariti nya nama definisi iya tauka reti iya nama maksud populariti nya ba pandangan nuan? Populariti iya bagi aku lah bagi pendapat aku enda nemu bagi artis bukai lah. Aku tu simple orang iya laban aku tu enda sigi orang enda mayuh jaku. Laban laban nya minat seseorang deh kitai enda ulih orang nya ka cover album sapa ka nya sepati iya laban janji iya bisi uhh nama nya bisi madah ke orang nya asal ka bisi mai janji kitai utai nya endang ngasuh charut sebenar suka suka aja deh kena kitai mengembangkan bakat seseorang uhh syukur orang ka cover lagu kitai neh uhh uji asuh uhh. Aku ila ka ngaga lagu jamu asuh orang cover la. Amat ku. So ba nuan nya populariti nya uh, bergantung kepada bekeni, bekeni siku-siku nya uh, menganggap populariti nya uh, reti ya lah, reti ya tadi. Okey. Nya tu bergantung kepada seseorang lah. Nya maka kita berhubung kait baka kita kontak dah, kontak baka kita berjaku dengan sepangan diri. Ha. Enti baka kita hubungan kita nya paling penting hubungan. Hubungan baka ni kita ka nama tu manage kita empu antara kita salah satu sama lain lah. Bukan nya nadai problem sebenarnya. Anang kita begedi ati ke pangan diri nya enda tau sekali laban enti kita bisi sifat baka nya, nya akan menjauhkan diri daripada antara kita enggau orang tersebut. Nya nya campur-campur. Ya, nya definisi populariti ba pandangan Sis Duzika Robert. Okey. Ya. Ko terus ngagai utai ke pemadu pedis tauka ku orang Melayu nya cabaran paling sukar sekumbang nuan udah nyadi pemerindang. Oh nya tu pedih amai ku penyahut tu. Aku tu suah kala ga aku ditipu orang pasal payment. Au bala payment udah nak dibayar udah-udah. 100 udah 100 udah nyau kan ada cukup au nasib kita bisi server nama tu saving duit diri empu dah nyau munyi salah jako dah nyu tipu orang nyu sampai ke aku ratus-ratus beratus-ratus lah nadai aku aku nak madah aku popular lah aku popular aku baka nya cara kita bekeni kita ka begulai enggau pangan diri ha. Kala ditipu orang ku au tapi sedih nang awak lah bisi hikmah udah ditipu orang baru Bisi ga chara bukai orang kena kitai mulai ke baru teda tipu orang nya tadi. Ya, nya. Tapi kau ada tempat lah. Asam garam nyadi keni kurang pemerindang laban 2 tahun ke udah bala penyanyi-penyanyi baru sida enda sempat ngasai zaman nuan. Ya, di alai nuan belagu fanfare, belagu ba mayuh pala-pala pemerindang. So, keni kurang madah asam garam nya antara asam garam lah munyi aku tadi kala nerima payment mit semutek ke bisi kadang-kadang nya antara cabaran yang dilalui oleh nama nya sis kita Jessica Robert. Okey, apa yang nuan rasa tu mungkin agak terbuka, open minded munyi kurang laban kita perlu memperbaiki industri. So apa yang nuan peda enggau mata nuan mengenai industri kita, industri muzik kita diatu ada dari segi bala artis-artis, apa yang nuan rasa nuan ka tegur? Okay. Ka nama? Apa yang nuan rasa nuan ka tegur sida ya? Di dalam kelompok bala kita artis tumpu sama adanya dari segi perangai, sama adanya dari segi pergaulan sesama artis. Ya, untuk baka pendapat aku untuk baka bala artis bisi ninga minta sorry dulu au sebedau aku jaku aku pun orang ruak aku tu sebenarnya tapi no ada bentas ke ruak empu aku. Dan ya, terus terang aku madah au kita tu sebagai artis laban kita tu role model orang. Apakah kita tu nyadi artis ente boleh ba FB nya kita mesti ka nemu aku nya FB kita nemu nya aku FB kita kita ngempunya. Nadai aku ngacau rumah kita FB dia. Tapi yang penting kita empu jaku kita mesti ka berbahasa mimit. Kita empu cara kita penulisan ayat pun aku ni peda kita suntung asa petai pansut mau magang sigi ke berjual. Ente boleh jaga mimit au, jaga mimit tu cara kita jadi artis tu. Laban kita tu role model orang deh. Tauka kitai ka besebut ka utai kejeje nyelai-nyelai nya sabar mimit aku nemu aku pedih meh ati ku tu aku udah meh pedih kumbai orang bakso baduk nyual utai meh nama ka pedih ati ku tapi ku sabar aja laban ke bejual aja kerja ku untak ku tu dani pagi encelak mata bejual la nya iya janji selup tu mesti ka mirai. So munyi ko reti jako ko Jessica Robert tu tadi anang Kitai sebagai penyanyi tauka artis nya ba media sosial anang kelalu renjan jako. Haa. Nya utai ke deka disampaika oleh Jessica Robert. So kadang-kadang nya rindu aku ninga nama nya penemu siku-siku penyanyi ke udah interview aku laban benda nya at least kitai sedikit sebanyak menegur rakan-rakan dalam industri. So tua terus pulai ngagai Pengingat manis nuan sekumbang udah begela penyanyi ari taun 2000 berapa 2004 tadi nah. Nyentuk nyentuk ke diatu nuan rasa nama utai ke paling paling manis yang yang nuan rasa oh tu kena pengingat manis aku. Oh, pengingat manis tu mayuh sebenarnya. Tapi paling best ya paling paling best ya bayar orang. Oh, kena tarik. Paling best dibayar orangnya aja paling manis. Nanti ada bayar dari manis ya. Ya betul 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 betul. betul. Ya, nanti ada bayar orang ada manisnya. Lalu bayar dari Oh, nanti bayar orang baru manis. Ya, tiga amat, tiga amat. Ya, siang bayar di lemai tu. Nya antara keni ku orang madah uhh keni ku orang madah utai ke chukup uhh manis dalam uhh pejalai siku-siku uhh pemerindang ya baka sida uhh sis tu sika empu sigi uhh sebedau musim pandemik tu baka temu orang sigi suah show kin pia uhh promosi album ya uhh merindang orang ba palan-palan pemerindang. Okey tu pulai ngagai maya nuan ke nyadi penyanyi tauka sebedau nuan nyadi penyanyi sapa Orang ke nyadi idol nuan tauka idola ke orang nya, orang ke ngasuh nuan, ok udah ninga siku tu belagu, aku tiba-tiba ka belagu. Oh ok. Aku memang se sejujur lah aku memang uh, aku tu ton aku war, oh, ton warna. ton suara. Ton suara aku tu sebenarnya aku tu Jenis orang kelia, orang tuai jenis suara aku. So aku tu terlalu minat, sangat minat enggau sida Jessica Tima, sangat minat enggau Josephine Jalin, udah nya sangat minat enggau sida Ita Medin, uhh udah nya bala ke rebak-rebak baru tu uhh minat ga bala sida artis-artis baru tu. Aku suka meda sida iya artis baru tu laban berkembang dah. Uhh ila dah tuai ila sida nyambung kitai empu bakat nya iya. Ya, sigi amat, sigi amat. Reti ko uh, Sin Rusikan tadi uh, iya empu tone nya tadi laban dah terbiasa laban iya follow bala artis-artis senior sebedau tu. So iya empu tone vokal nya memang lebih kepada oldies, oldies tauka penyanyi ya. Empu. Tauka lebih kepada genre industri ke tempoh kemaya hari tu. Okey, tu pulai ngagai 5 tahun ke depan Dosika Robert. Siapa kini? Suba banyak agi meda suba. Aku orang biasa-biasa aja suba. Suba laban aku memang minat belagu lah ari suba. School kami sama school suba kami bisi selalu enggau betanding baka Suji Sementi, uh, Johnny Piau, uh, mayuh lah bala sida ya bala sida kebetulan pun sida ya pakat anti aku lah. Uh, lelas pun alu betemu jodoh sida ya enggau husband sida ya pada industri studio. Ha, nya ya cara ya. So nuan 5 tahun ke depan nya nuan udah masuk beberapa buah album. So asal saya nuan nama utai ke deka nyadi ba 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 singkang nuan hari tahun-tahun tahun tu ila. Nama utai dalam untak anda tu. Nama utai di plan nuan sebagai dalam career. Okey, sebenarnya aku belagu tu sebenarnya suka-suka aku aja. Laban dalam mindset aku aku belagu suba bukan tegal aku ka popular lah, bukan tegal aku popular nama. Aku belagu aku bisi kebuah. Nama kebuah belagu nya ukai ukai aku empu pekerjaan tetap nya hobi aku aja. Cuma aku perlu membagikan masa laban aku diatu baka aku diatu belagu nya sebagai hobi tapi dalam hobi aku minat ga belagu nya dalam bagi masa ya aku berjual lah ga nya ya. Yeah, so laban nya ukai laban lagu tu ukai masuk populariti ku aja kena aku ngambil income mimi-mimi kan nya ya. Kena ya munyi kurangnya ngeranjai ngeranjai dalam ya. Betul betul betul. So okey ente ente semak lah. Enti sema 10 taun ke belakang nuan ulih ngundur, nuan ulih mulai ke baru jam 10 taun ke belakang nya agi dara agi runtas meh nya. Nama utai yang nuan tertinggal tu nuan asai nuan aku enda ingat ka madah tu ataupun aku enda sempat ka ngaga utai tu. Nama nuan rasa-rasa utai ke enda sempat digaga nuan? Oh, sebenarnya batuk lo. Sebenarnya, oh sebenarnya dah terpejuh semua enti nunda lah. Ngai kita ka nya kata nyebut ka belaki ko. Tapi dah. Lalu terus terang, tapi apa boleh buat kan dah jodoh. Jadi kan masa lepas pun aku dah aku bisi status aku dah aku kala cerai ngau James Jacob suba. Jadi umur kami dua pun dalam 10 tahun dia kami dua kala cerai. Jadi thanks to God lah laban 2019 kami dua kami kan sambung baru lah ataupun kasih demi anak. Ya. Ya, ya nanti ya tadi siku-siku kita nya kadang-kadang tajak pan kita berunding engkau masa kini kurang madah nyemak pan masanya ulih ditikau baru pan kita mesti ka move on nitih ke nama utai ke nyadi ba kemaya hari leto. Nya sudut atau ke hari segi namanya jalai penghidup ke bersikap. Okey. Semuanya nuan ngena media sosial, okey, ngena Facebook, ngena IG, okey, ngena YouTube. Bekeni cara nuan medak komen-komen negatif bala sida ti komen. Bekeni cara nuan handle? Oh, biasa aja untuk bekas sida ya abaikan aja lah ni bo nyaut, senang aja. Ni bo nyaut. Makin dia nyaut makin tidak lagi makin hati di pedih ya. Biarkan aja lah. Ni bo saut. Cara Nadai meri Nya cara ya, cara Rusika handle komen. Nanti ko yang tadi ignore aja. Nama tak komen sudah komen lah. Nya. Okey. Enti semak nuan bisik kesempatan, nuan rasa nuan kak bekerjasama dengan siapa dalam industri muzik tu? Yang kedikingin nuan mamat, engkanya ari segi berduet, engkanya ari segi ngaga album. Okey, enti bakal bekerjasama, mana-mana lah janji kita boleh sebati aja nang awak. Nemu ngatur ya lah. Siapa-siapa aja yang sudi bekerjasama dengan namanya Dorsica Robert empu ya. Okey. Ba penemu nuan dato, nama yang nuan pedak ba industri kita dato. Laban nuan empu daripada zaman 2004, zaman orang kena VCD, zaman orang empai bisik media sosial, dia tiba-tiba nuan masuk lagi alah baru tau. Zaman orang kena Facebook, YouTube. Nama utai pedak nuan dari segi pemansang industri kita. Oh, aku laban aku masuk dalam dunia bisnes tu memang aku nak ada terbuka lah. Aku ngiga cara berkeni cara ka handle sitik-sitik bisnes. Aku ngau orang Zoom meeting maksudnya bakal berbayar eh. Zoom meeting berbayar, jadi berkeni cara kita ke nerima jako negatif hari orang ketika berkeni ke nusun stok, berkeni kita ke clear stok. Utainya semua mesti ke pelajar. Labannya memainkan orang, kadang-kadang orang ke produk kita, kadang-kadang orang ngai. Laban kita mesti ke bukti dah. Bukti, laban terjual tu mesti ke bukti. Nanti ada bukti orang tak akan beli. Ya. Ya. Ya, ya dari segi pandangan ada Dorsica Robert. Okey. Tiga perkara yang orang nak nemu pasal Dorsica Robert. Tiga perkara tu lucu mai tu lagi. Okey, aku tu kadang-kadang hujung minggu berkata, memang aku suka nyaklah santai-santai. Yang penting bisa kalamansi. Santai-santai aku suka masak semualah, suka party kita. Okey, yang kedua ya. Terus yang kedua. Kedua ya, nanti berumah memang ayu lah bagi kita kan mela pemakai. Pemakai memang ayu lah. Memang aku tu kadang-kadang nanti aku dah makan memang aku 24 jam busy. Nanti orang telefon bedaunya, kadang-kadang pergi lah baru malas ya. Nak orang. Oh. Kadang-kadang nya target aku lah. Enti baka ba orang emergency yang penting Nanti kena tadi nuan agak lubah malas malas chat orang laban ke busy. Ya, busy oh, ya. kehidupan. Memang. Okay, dia yang ketiga. Yang ketiga aku terus terang madah aku aku nyadi orang laki, aku nyadi orang indu. Maksud aku aku boleh ngereja semua pengawa. Ya. Nuan udah nuan agak agak so, kini kurang pada indu ti lasak lah ulih ngereja pengawa sida ke laki ulih ngereja pengawa sida ke indu mega. Nya tiga perkara yang orang nak nemu pasal Jessica Robert. Okey, tua pulai ngagai tiga artis lama pilihan Jessica Robert yang yang nuan selalu jadi kecuan nuan maya nuan belagu, selalu jadi kecuan nuan dari segi disiplin sida ya. Tiga artis lama tu. Boleh laki laki indu campur kah? Campur campur boleh boleh boleh. Okey, aku ya aku suka ngau Josephine Jalin laban ya jenis yang open minded. Ya aku suka ya laban ya memang walaupun ya dah berusia tapi aku suka cara ya begini lemah lembut bernya. Aku suka ngau siapa namanya? Melissa Francis. Melissa Francis aku sangat suka walaupun orang medak ya berkenya tapi aku faham aku dalam keadaan aku pun walaupun aku nak berkaya tapi aku faham nama utai dasar ya. Kadang-kadang nanti orang mencemooh ya, nanti orang aku faham suasana ya laban aku ya susah ya berkenya aku faham. Ni aku paling suka Melissa Francis. Terus terang minta ampun dengan bala bukan aku terus terang madah laban aku sangat-sangat suka ya. Walaupun kami dua sama, sama umur 35 tahun tapi ia memang induk yang sangat manah lah. Ya. Induk. Ha, induk ti cukup kuat ya. So yang ketiga, penyanyi yang ketiga. Yang ketiga aku aku empu bos besar lah Twin Tone Production. Laban bos kami oh, ia nemu pialai aku, bekeni susah aku, nyabat aku bekeni ya faham. Aku kadang-kadang aku bisa susah senang pun aku akan kongsi ngoyak lah. Kira ke bakal okey bos kira ke bakal direk menyadi ia akan nemu. Banyak. Ya, ya antara tiga orang lama pilihannya. Lalu tiga orang baru. Ya, tu tiga orang baru tu. Ya ke dipeda-peda siapa yang ke di, ya ke bisa menarik menarik kena kurang menarik perhatian nuan. Penyanyi oh, rebak baru. Penyanyi rebak baru dia tu lah. Okey. Yang pertama aku suka NK Yonggai. NK Yonggai walaupun ia berstyle, ia ia sangat berstyle. Laban ia kata nyebutnya aku suka medak cara penusunan lagu ya. Walaupun betul, betul. Walaupun ia ngadu producer malah ia nak sombong, ia selalu suggest, ia selalu apa namanya? Ia selalu beri nasihat. Walaupun kami jarang bertetek. Laban aku jenis aku nak suka tetek dengan artis-artis laban aku takut orang bukai akan mengganggu hubungan kami. Ya, punya lah. Lagi dacu lain lain itu kita dia tahu nak bakal subah dacu acu acu alu laya. Acu jako ya. Aku. So yang kedua, apa ini yang kedua Cika? Ya, yang kedua siapa namanya aku suka Floren, aku suka Floren Intan Bayang. Ah, Intan Bayang, okey. Nama ya, kedua? Ya, aku suka Floren Intan Bayang tu lah bayar jenis induk yang simple. Ya, walaupun orang menyakiti hati ya, aku nemu. Walaupun aku nak kalak chat ya, walaupun kalak-kalak lah subah tapi cuma aku ngai ngaco pengawak ya. Ya pun mayu pengawak, mayu live. Kita nemu kehidupan orang masing-masing. So kita nak jalan biarkan je. Bisa maya kita bertegur ga, kita bakal aku ga. Bakal aku kadang-kadang orang yang ngacau aku laban aku busy ya, ya. Ya, yang kedua. So yang ketiga? Yang ketiga, saya suka Susan. Sampai dia pandang. Sampai dia cumil. Kasut eh. Ya, antara tiga artis generasi baru pilihan Jessica Robert ya. Okey, tua terus ngagai namanya selain daripada bisnes nuan kedeto ya. Nuan rasa nama lagi bisnes yang ke dekat digagak nuan tapi benarnya empai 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 tercapai. Oh, okey. Sebenarnya bisik aku bisik. Kati nyebut nya bisi cita-cita ti bedau capai aku empu enti ulih aku ka produk kesihatan untuk wanita enggau lelaki tapi untuk buta bukai aku nadai lah untuk dalaman nya diatu dalaman paling penting enti kita enda sihat kita akan sakit baka ni ka ngaga kerja. That's why aku kadang-kadang aku mesti ga ngagai tempat ke agai ahli kimia mesti ga ahli kimia nama nama fungsi ubat nya nama kebuah enda lah temu te mati mati makai ubat mati kitai lalu nadai sihat. So, reti nuan tadi produk-produk kesihatan lah, produk-produk kesihatan nya mungkin dari segi nama contoh ya? Diatu aku bisi jamu, jamu kunyit adalah untuk dalaman lah. Da nya majun, majun untuk sendat rapat fit ku orang. Untuk wanita, untuk dalaman, untuk kasih sayang suami isteri ku orang. Nya anak ketawa au. So nya adalah antara antara keni ku orang madah perambuk ati Jessica Robert iya deka deka keni ku orang madah mayuh agi produk-produk deka di diuji ke iya deka di deka di nama nya diceburi iya. Okey tua terus pulai ngagai pengandal pengandal ati nuan ngagai idup nuan secara peribadi iya secara idup sehari-hari nuan nya. Okey, aku empu untuk diri sendirilah. Aku lebih suka hidup tu sebenarnya kadang-kadang kita enda ulih nyangka hidup kita tu baka ni. Kadang-kadang kita bisi suruh niki, suruh niki. Sabar aja lah. Nya aja mah enti da enti nadai ulih nyintak seput aja. Nya aja. Nya aja ulih digaga. Nyintak seput awak ke lah rezeki. Tapi yang penting terus terang aku madah setiap hari minggu nama utai da ulih kitai mesti anjung agi gerija. Nya style aku. Ha. Ya, reti, reti ku reti ka tu tadi nama nya terus saja melalui kehidupan terus ya. Kurang terus bujang nitih ke kini penuju jalai ti betul lalu anang anang nak ingat ke sida ti di atas din atau ke iya ti di atas din. Ya. Ibu meri mayuh kan dia mampu aja. Ya, nama tu ulih. Dari segi karier muzik nuan? Oh, karier muzik aku sebenarnya aku dah bisi lagu dia tu. Dah bisi lagu duitek. Siti digaga David Till. Iya nya badu bedua aku tapi bedau adu laban ku bedau ready lah tapi demo semua dah bisi amat aku megang. Dah nya siti da digaga Abang Sangin. Chris nya nemu kan siti lagu apa nama nya. Lagu beduan Kudik Dalam Ati di arrangement sida Devni David ya. Ya. Dua. Oh, Nyu nadai antara antara perambuk nuan antara lagu-lagu ke deka dikeluarkan nuan udah tu ila. Oh ya tahun tu. Ya. Nyu ngaga jaku sama nyu nadai hari. Sige aman. Okey, tu terus ngagai keni ku orang madah nya leka jako ya, leka jako nuan ngagai bala sida kelebih agi ngagai kita sebilik, ngagai kaban belayan ti udah nyukung, udah nya ngagai bala kaban-kaban nuan ke udah ngelama tu begulai enggau nuan maya belagu kin kia nyukung nuan lalu udah nya ngagai bala peminat nuan. Okey, ke jaku aku tu terutama first kali aku ka meri selamat mai ngagai bala kami sebilik sebab sida mak aku, kakak aku semua lah bala sida menyadi nyaga diri manah-manah laban ditu kami memang enda dulu pulai lah kami sebilik laban mega kami ditu mayuh urusan. Jadi ngagai bala kawan-kawan artis terus ke semua menyadi kita semua walaupun kita ngagai show giga cara kitai. Nama chara kena kitai ngulihka duit, chara kitai bisnes, kita nadai pengawa kita ulih nyadi ejen, kita ulih dropship uhh giga chara. Kitai mesti ka pandai ngaga uhh chara-chara kitai bekata-kata ba media sosial. Enggau chara nya kitai nibuh mayuh pun seminggu bulih berapa pun udah syukur asal kitai ulih nampung pengidup. Napa jaku orang anang ninga au sikit gaya. Aku tu enti ka pantai mayuh mai jaku orang ngai nusi laban aku laban aku tu jenis lurus aja. Janji kitai go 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 aja. Ah ti ulih anang bepedi pangan diri anang tu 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 si boleh macam iya. Lanu. So ngagai peminat nuan ngagai sida ti udah nyukung pejalai nuan. Oh ngagai orang ti bala peminat bala sida bos-bos kelab-kelab magang terima kasih mayuh-mayuh au laban. Kelimpah ke taun-taun lepas kita kala ngambi aku belagu, minta ampun ti semak pun nadai teratai ke tempat kafe apa ka lagi pun diatu kan musim pandemik jadi aku minta ampun mayuh-mayuh au. Enti semak kadang-kadang enti baka kita bisi chat aku telefon aku enti aku nadai kala nyawa kita minta ampun ukai aku nak ukai aku sumbung laban aku tu kadang-kadang mensia biasa aja. Aku jenis iya enti semak kita ka bejaku telefon madah manah-manah aku okey ja. Direct aja ngagai aku laban aku tu mayuh pengawa ngiga duit laban aku tu ukai orang pandai uhh enggau cara nya aku pan aku ukai pandai tapi aku kering uhh kering aku. Minta ampun au enti bisi salah jaku. Nya nya uhh keni ku orang madah uhh leka jaku ngagai bala sida sida iya sebilik bala kaban belayan lalu bala kaban-kaban dalam industri kelimpah nya mega ngagai bala sida ti rindu ke bejalai adu Sika Robert ya. So ari aku empu uh, nama nya uh, ngari ke kami kami satu tim ya uh, ngarap ke Sis Mustika seruran nama nya seruran mujur dalam semua pengawa lebih agi uh, bisnes nuan. Udah nya uh, dah tentu ya career career music nuan enggau ruang bilik nuan empu. Uh, keni ku nama nya ngarap ke terus mujur terus nya likun. Celap lindap munyi ku orang nya ya. Lalu selamat maju jaya ngagai Sis Nusika Robert. Terima kasih au. Thank you laban dah interview. So naka taja sis lalu terima kasih hari aku laban okay, udah luangkan waktu. Bye. Bye. Okay.